Tugira amahoro. Tugira amahoro. Nkuko mu migenzo y'ikirundi vyama bashinga ntahe bapasoni namwe gwaruka tugira amahoro tugira urukundo n'ubumwe mu rugo rwacu. Mumbona ngaha umunwa ni jewe ariko ijambo ni Mutama Mahoro yantumye ndarivuge ngo kubera haheze igihe kitari gito ngo abona umuhungu wiwe ava mu rugo atembera agataha yasokoje ubwanwa, namwe murabibona ngaho ibiheko. Rero amaze kumwegera yamubwiye ko uno munsi uri hejuru agiye kubaka ugwiwe, akubakana n'umupasoni canke umwigeme bita Jojo. Uyu munsi rero nico cabakoranije ngaha, naba mubona ngaha imbere zanyu, reka mubanze mubampera amashikana. Reka mugato base bave hasi. Reka rero azamure ico gitambara bamufukishije mu maso, mumwihweze nimwabona bibereye kazaba muri runo rugo rwacu tumwakirane n'impundu. Uko nukuri mwambikana impeta rero, mumpera impeta. We nibiki yambike Jojo uwo yahisemwo. Ni diyama wase ko bayikwiba. Ubona abantu baba Ni diyama ibitsino ko bayikureyo. Reka Famba usubiremwo aya majambo mu kumwambika impeta. Jewe Famba ndakwambitse impeta wewe Jojo. Kukwambika impeta kwanje jewe Gasuguru bisigura ko sinzoguca inyuma, sinzoguca n'imbere, sinzomuca imbere. Ego sinzoguca imbere, ntuzomuca no ku ruhande, uzamumutumbereye, nzokwama ndagutumbereye nkuko uyu munsi mubaye umwe, nkuko no munsi tubaye umwe. kandi kukwambika impeta kwanje bisobanura ko utazigera utora telefone yanje iriko irasona, kandi bikarangira namwataka. Reka uyimwinjizemwo neza iyo mpeta. Nayimwinjizemwo. Reka nawe Jojo mumumpera impeta yambike Famba. Aya majambo ayasubiremwo, uvuge wewe asubiramwo aya majambo.
mubwira ati jewe Jojo Jewe Jojo ndakwambisa impeta famba. ndakwambitse impeta famba. Hari benshi babona ubwo bwanwa bwawe bukayangana nk'amasagesage N'agasugu ubwo bwanwa bw'amasagesi y'ibigori bukayangana ukayanga bakakwifuza. bakakwifuza. Iyi mpeta renda kwambitse Iyi mpeta renda famba uzoyijanira hejuru uzoyijanira hejuru kugira babone ko jewe na wewe kugira babone ko jewe nawe twamaze gufatana mpiri yamaze gufata turi umwe turi nk'ibiheko umutima wanje uterera mu wiwawe uwiwawe nawo uterera mu wanje yimwinzizemo iyo mpeta koma masiyo munyagisagara reka muzamure amaboko yanyu babambise k'impeta mubampera amashyi umanye nk'ibiheko reka mucereza mujana muri runo rubanza ndabasabe mwicare hama reka tubasabe mwicare yagiwe ni umwanya rero udasanzwe kuko nababwiye ko nibiki koko mbuga muzija mu kure kure rero reka twumvikane Nje naziko gahunga mezu reka dutekereze twumvikane niyo mpamvu bazanye inkwano mu ijoro kumbe gahunga mezu kuko uwahora ari umusore famba yamaze kuba umugabo uyu munsi twamureresheje ya ndero yo kuziko twamureresheje indero yo kuziko kandi tugerageje kuraba n'umugeni wacu twakiriye uno munsi inyifato amasoni biragaragara ko nawe yakuriye mu muryango kandi bamureresheje ya ndero yo kuziko. Ico rero kikaba ari kimwe twishimira mu mico n'imigenzo ya twebwe abarundi. Reka rero mubampera amashika. Ariko rero sinisangize ijambo reka mpe umukuru w'umutumba arafite ico ababarira n'impanuro abatekerera kuko hano iwacu mu kibano twama tubahiriza imico n'imigenzo y'ikirundi. Turaguhaye ikaze umukuru w'umutumba. komera amashyi umukuru w'umutumba uri umudugudu ndabona n'amateka bwa mbere tugira amahoro ku mutumba wacu wa Rurimbi ongera mubahaya umwuzukuru wa Mwatatsi yakoze amateka turabona n'umukobwa ngaha awacu mu Kazana yifuza muri urugo nibazabasha bafise imirima myinshi ndabazoshaka kuhinga kurima mana we ate kugira iki kurema cyane cyane ku mutumba wacu yuko abasore babigishije yuko bategerezwa kurongora biciye mu mategeko kubakana biciye mu mategeko bagiye mu komine bagiye mu rushengero ni ibintu byiza cyane ibyo ntabwo utabishima ama twabaye ikaze umukobwa we mu rugo muzimu w'amakara ni mu rubeya murabizi mwino misi barabana ukwezi amezi abiri amezi atatu hariho kuko hari abagabo usanga bateka umugore mwiza ati kandi amusunze amaheka namukubite ku ntoki ndamutwara nawe ibyo bintu uko wabyemeye kwa pasiteri kwa shehe yuko utazoca inyuma umugabo wawe uze wihangane
amahirwe n'amagorwa navyo amagorwa ngaho iyo navyo amagorwa yaje kugoreka mumvize umukuru mutumye bamwatake azomupfura muje mu bandi uje kubarabara uzavuza induru mu bandi ntasumira ntagirane nura dasuma adasuma azovyanganya umubahirizi mubahane nawe wamuzukuru wa matatsi uze uba umufasha wawe kunde muzubone abandi mumaranye amaze kuvyara kabiri gatatu ucubona ubundi bukobwa busa neza isiga fondote abandi ushaka ugenda bati umugore wawe umuhebe muzobana karamata ubu niwe azogutwaza agakoni k'ubusaza rero ajewe mukuru w'umutumba kazi mu muryango ego nimba ari rukanywa ruhari avuze neza avuze neza mu rubanza rugende neza tunezerwe duserebure dutahe Mutama yagize naborewe soma nimborewe n'abandi barasoma nimborewe n'abandi barasoma aruko siwe yambonye wawe n'uwarumaye wakagwa karaho karanutse nimborewe n'abandi barasoma aruko siwe yamaye wawe n'uwarumaye aruko yagize naborewe nimborewe n'abandi barasoma
atageze ke wabo zozo yibanga ayingango mukoki yagira gende mugura uhori wabo nagasaga uhori wabo nagasaga Yegute. Wena ko ngiye n'umutwe amaguru sinatsize amaboko ndacyafise n'umuntu ngende ujana. Nsigira amahera yarasiyanka. Ndakoze bakofite. Sinugafira nawe. Umva ati muzu raza amahera naguze imuzu. Ukafata nyene ndende ko nigenda kurondera ubuzima ukafata umwe imuzu. Njandi isoje. Ati mutama sigabara yinyoka. Sigabafanya ko yinyoka. Njandi soranyo. Pimo mwe kandi muzu dakwereka Europa yiro. Ukamwe umwe njye ninyoko. Amaraso ni orondera ukajyo. Nakuzanye ngaho kugenze ndakududagura, nakuzanye ngaho ndaguhondagura pora kugamereraso. Je manga kana kwangarikira wewe. Upima musura kandi kungura ko. Nzoze ndakwereka warofa. Kigora kiringa ukitavyara.